Bueno, mame las gracias acá. Vale, vamos a empezar por Marco. Marco. Acá toco un saludo para los pibes que todos se fueron a dormir con miedo, con frío, acá prendimos y que no nos creían que no íbamos a quedar, que no íbamos a quedar hasta de día. Mira, estamos calentitos y mira, filmar ya de día, papi. Ya te vista, papá. A la vista, me recién me repetí, boludo. Pablo, ¿tenés algo para decir? No, está todo piola, guante. No me digas nada. Sale el agujero del guante. No me la cracha el guante. Bueno, guacho, No, sí. un saludo acá para los pibes. Estamos de día, como pueden ver. Saludos. Vamos, Ahí. un saludo. Ahí, ¿no? Ahí el abrazo, sacá los guantes. Como pueden ver, Uy, disculpame. hay como que...